Vení, subimos para acá. Ya, la escalamos. Subimos. Ja. Miren ahí. Miren eso. Ya sé, subimos a la más alta después. Mirá. Está todo roto acá. Seguí caminando. Allá pescando el Johnny Álvarez. Bajamos, nos tiramos, nos tiramos. Va a matarse. Ahora hay que subir. Ay, casi me parto, la arena estaba dura. La arena. Hay que subir de vuelta. ¿Podés con Sofi? ¡Suben! ¡Ah, qué lindo! Uf, ya nos cansamos. No pueden. Corre, corre, corre. 1, 2. Nos caemos. Oh, me caigo. Cuidado acá, María. Se pone ahí por el costado. Por el costadito. Acá se ven los autos. ¡Oh, a tirarte por acá, María, con un cartón! Cuidado que se te rompe y te caes, María. Cuidado, no te puse mucho en la funda, María. ¡Natu, tía! Acá van a tirarse con el cartón, no hay que venir mañana. Pasado yo me tiro. Y lo grabo. Yo me tiro y lo grabo después. De acá. Todo está abajo. Me tiro ahora, María. ¿Así? Decí. Decí que no me parto todo. Dame te grabo. ¿Estás grabando? Sí. Decí que me tire. Después tenés que subirlo, hija. Y decí que me tire. ¿No me parto? No, dale, dale. Te quiero ver subirlo después. Dale, Natu, tenés que venir a ver dónde se tiró el Benja.
Bien, Benja. Pensé que te iba a costar más subir. Mira, esta no se tiró, Benja. Ah, no, yo no subo. No, estás loca, Natalia. Otra vez para mostrarle a la tía. Dale, tira. Para cortar el video y volvemos a grabar. Después grabamos. Mira. Vamos a bajar. Se me caigo. La creo. La otra creo que va acá. Me caigo, Voy a ver todo. Aparece una rata y me voy rajando. ¿Sabes cómo corro? Como nunca. Acá me quedo, déjenme. Después en el camino a casa. Vengan, vamos para allá. Vengan, bajen, vamos para allá. Dale. Pero vamos para allá arriba. ¿Puedo para allá arriba? Dale, hasta ahí. Ah, no hay nadie, María. Está bueno. Está bueno todo. Y si vamos para esa montaña, vamos por la punta y vamos a esa montaña. Chao.